The Lagos State government on Sunday show the guidelines as dem dey bring down the COVID-19 lockdown small small, as dem dey relate to market, offices, restaurants and public transportation. And when im dey address journalists for State House, Marina, the state governor Babajide Sanwo-Olu yarn say food market go dey allowed to open on Tuesday, Thursday and Saturday, while non-food market go open on Monday, Wednesday and Friday. All will be between the hours of 9 a.m. and 3 p.m. So restaurant and eateries dem get their operational hours from 9 a.m. to 7 p.m. so that Muslim faithfuls wey dey do Ramadan fit buy food to take break their fast for evening, but dem only dey permitted to serve takeaways. Non-food market will be open on Mondays, on Wednesdays and Fridays. All other non-food markets will be open only on Mondays, Wednesdays and Fridays. And I hope that this directive will be strictly adhered to. This is also an attempt for people not to rush out. This is also a case that we want to really, really slow down how people get into the activity, you know, of the economy. We will continue to encourage people to work from home and people to have flexible working hours. Like we said, and we'll continue to say that if you don't need to come out, you don't have to. And I'm sure that the private sector people, the private sector companies will cooperate with us with this. And yes, so to discuss this ogbonge matter with us, we get our ogbonge talk talk person, comedian Princess. Princess, we dey hail you this morning. I hail you back. You dey see as this lockdown release dey, and wetin you fit give us informate as per this lockdown release wey don dey shele today? Wetin dey there be say people dey feel say as work go do, chop. And you know say person no do for belle, e fit go dey start to do all different kinds of things. So because of that, dem feel say dem must comot. But if you check the matter well well, e go good make we just go kpanji, make we see how the thing go go first. Because dem don tell us say dem no get enough material to sell. So we no know who get the thing and who no get am. You comot now, you enter bus. Before you know am, you don catch am. You comot, you go buy something, or you even go where some people go go greet their family, say, ah, talk of say, ah, dem don lock us since, so make I go greet person. Before you know, you catch am. So as government dey talk say make people no rush out, but make dem comot small small. Me, I still believe say if na me, I no go really wan comot too much. Wetin our eyes dey see and wetin we dey hear all around, the thing dey fear person. And if you must comot, you wear your mask. You go see this mask wey dem dey sell now, na so so cloth. The thing no dey do anything. And people wey dey buy am, you see person dey buy mask now, dey test am. Dey tell you say, "Madam, make I wear this mask. E too tight. Give me another one." Another person go come test am. That kind thing no good. Na so. So wetin you think say people suppose know by this time by themselves to use their common sense just to calculate every, weigh the options? Wetin we suppose know now na say all the people wey dey talk say corona no be virus, na just people dey talk about am, make dem know say dem dey deceive themselves. Okay. The whole fool world no fit dey fool us. We don dey see people wey dey die. We don see people wey be say dem get money, dem get mouth, dem don die. This thing don carry dem. And dem talk say even for the New York sef, people dey die like chicken. We suppose know say this corona na real, no be lie. Make everybody just open their eye, know wetin dem dey do. No be something wey we go dey use joke. Dem dey tell people say if una dey waka, no touch anybody. Na if you wan greet person, no hug am. Dem no hear. Dem talk say, "Oh, this person wey I wan hug, na my brother." I never see am since dem lock us down. You no know wetin your brother don go touch. Make everybody give themselves chance, make we give ourselves space. Make we well first, make everything dey okay. Because if that corona dey one side, e no dey one side. The people wey no dey their side, if dem comot, when somebody from that one side, when e dey come, everybody go still get am last last. So we need to use our knowledge do this thing well well. As you talk, we don hear am well well, eh? But we still hear say you been dey share palliative. We see you as you dey turn big big pot with big big spoon. You dey put the food, you dey go round. How people take dey receive you as you take do this goodness? Wetin happen be say, you know say for my area, I dey share food normally before this lockdown. We don even start a day before lockdown. But as things be, I no really get money to share raw food again, bag of rice and all those things. So as I come dey talk to my sister, she say, Anything wey we get for house, make we cook, cook, cook am, dey share each one. You know say e no easy. Make people see you dey cook food, make dem collect am. But because dem don know say na princess, so the first 2 days na food jar even give us, like, raw food for like 50 people. We reach house, add things wey we get, start to dey cook. Before you know am, from 50 people, 150, 300. Now, if we go there this afternoon, na like 1,000 we dey meet. And no be my area. When we finish here, because some people say dem no get food where dem dey, and e dey around, we go come drive like 5 minutes, 10 minutes, go some seven other stops. Then for evening, we go give people wey dey fast, wey just start this fasting. But as we dey do am, I get people wey dey help me dey arrange people make dem dress back o. Because I no go talk say because I dey share food, make we come go give ourselves corona. And when I see say dem dey scatter line, I'll tell dem say, if una scatter the line, if una no give una self chance, I go dey go. Once dem start to dey scatter, dem see dem go. But a lot of dem, dem no even understand. If I dey tell dem this thing every day, social distancing, dem dey ask me, wetin be social distancing? I say no near another person because you no know wetin just dey for im body there. But government no really tell people, especially for this our area, Makoko, Iwaya, Onike, dem no really carry people come educate dem, show dem say this na this thing o. Dem dey talk am for big big English. These people wey dey here, nobody really tell dem. Na we just dey open their eyes say this thing dey kill people. You understand? Because we dey share the food, some people dey vex. Dem go say, if you no wan give us food, tell us now. This one wey you dey talk say no we shift. I say I know wetin I dey talk. So the food sharing, see my face, e don burn because of sun, stress and everything. But I dey happy because people wey dey here, na daily work dem dey chop, mechanic, carpenter, you understand, vulcanizer, where dem go take see money. Second day of lockdown, everybody don broke for my area. So all of us broke together. Okay. Before you know, a week, 2 weeks, people don start to dey contribute from Instagram, Facebook. People don start to call me. Dem go send 5,000, 1,000, 10,000. Somebody even send 100,000. You go see us as we dey digest, we dey chop egg, dey chop everything. So, na e be. Okay, so Princess, you too much. All these things wey you talk, no be small work you do. And for all this sacrifice wey you do, e no go go unrewarded. So wetin you fit advise government and the people to know at this time? Wetin you fit advise government to do now? Because anywhere belle face na front, you understand? So wetin you fit advise government to do at this time? And even your fans and obodo Nigerians as a whole. Government need to know say people dey age. Ma tell you, people dey age, no work. So if you wan make people stay for house, arrange something. See people wey dey give food. See Aunty Landa, she dey that Instagram. See Koku Foundation, see KBK Foundation, see me, see Liz Da Silva. Dem know people wey fit share things. Dem know people wey know people house. I know most people wey dey live for my area. If una wan share something true true, make una come our area, give people wey know people house. If una wan monitor, make una monitor. If people see food, I dey tell you, I know how many people don beg me. Say, okay, as dem dey leave this thing today, abeg, make I no stop, make I continue. Some people for my area wey be mechanic, dem get two wives and 10 children. And now, as this lockdown be, dem no go shop. Dem go sit down inside our house. Dem go shop you now. So government need to arrange all that one. I dey hear big big money, 2 trillion. I wan faint. Where we take see am? You know these people wey dey share this thing normally. See Aunty Landa for internet. Everybody know who dey do wetin. Make una reach these people. You understand? This thing difficult like that. Okay, if una talk say Princess, okay, take everybody wey dey Iwaya, Makoko, Nike, make una arrange. People go fit, but una say una give bag, we no see the rice. Una say una give money, we no see the money. If you come our area, Princess. If you 100 naira, na five people go share am. Okay, Princess, all this information wey you give us like this, we hear am, and as we dey see you, we know say, ah, you never belleful. You still get many ogbonge things to talk about, because the thing, we see say e pain you well well, and na im make you dey do all the goodness wey you do so. You too much, oh, thank you so much for your time. We dey very grateful. And as the news go continue, thank you so much.